ʻO wau ʻo Kaluhi. Um, aia au i ka papa 12 a ʻo ka lā pilina me Pūnana Leo o Hilo koʻu um, pāhana papa 12. Puana ka makani halihali ala o Kamaile. No laila, pono nā haumāna a pau ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha e hana i kekahi pāhana papa 12. Ua walaʻau nui māua ʻo Kaluhi no ka ʻimi ʻana i kekahi pāhana. No laila, ua ʻike wau ua hoihoi ʻo ia i ka lilo ʻana i kumu, a laila, hoihoi pū ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua haʻi wau iā ia e nānā ma ka um, SB 2020 a me nā weo, nā mea a pau a mākou nā kumu i nānā ai i mau makahiki. A ua haʻi wau iā ia e ʻimi i kekahi mau pahuhopu i hiki iā ʻoe ke hoʻopili i kāu pāhana. A no laila, ua heluhelu ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, pili kēia i ka pahuhopu mua e komo piha a ma ke kaiāulu a hana pū me nā kula kaiapuni, nā kumu, nā kula kaiāulu. A laila, ʻo ka pahuhopu ʻekolu, ʻo ia ka um, hoʻohawaiʻi ʻana, ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai loko mai o kēia noiʻi a ʻiʻini a Kaluhi e lilo ʻo ia i kumu me ke kahua o ka ʻōlelo, i hoʻoholo ʻia ka pāhana, ʻo ia hoʻi, he lā pilina, e aʻo haʻawina ai nā hoa papa ʻōlelo makahiki ʻelima a Kaluhi i nā kamaliʻi Pūnana Leo. No laila, he hoʻoulu pilina ka hana, he hoʻoikaika ʻōlelo ka hana, a ke ola nei ka hana iā lākou. A ke aʻo aku lākou, he hoʻoili kēlā i ka ʻike ma luna o nā keiki. ʻO Kina? Kauʻi. Na nā haumāna i hoʻolālā i nā mea a pau. Uliuli ke koholā. Kahi. ʻelua. A kuʻi. Kuʻi maikaʻi. ʻAe, maikaʻi. E ʻōlelo pū. ʻO, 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 ʻo. Na kekahi pūʻulu i aʻo no nā holoholona ua heluhelu pū i ka puke a laila ua um, hōʻike lākou i nā keiki i nā holoholona ma ka māla. E hele kākou. Ua aʻo kekahi i ka hula, ke mele ʻo Hōlei, a laila ua aʻo pū i kekahi ʻano hulahula, ʻo ia ka modern day um, dance. So ua hoʻomākaukau kēlā hui i kekahi wikiō o Sid ka holoholona hiamoe, Sid the Sloth. I kēia manawa, kuʻi luna, maʻalahi kēlā hahai iaʻu. Neʻe i mua, hana i ka sed, neʻe i hope, a hana i ka sed, neʻe i ka hema, a laila, peʻe. Ua koho kekahi hui pūʻulu e aʻo i ke kuʻi kalo. Ma hea ka mea kanu? ʻAe. A laila ke kaunoʻo hope loa, ua koho kekahi hui e aʻo i nā waihoʻoluʻu. I ka holo ʻana o ka papa manawa, ua ʻike ʻia nō ka hoihoi a leʻaleʻa o nā keiki i nā haʻawina. He hōʻoia nō ia i ko Kaluhi hoʻomākaukau pono ʻana i nā lāliʻi a kuleana o ia lā. I koʻu manaʻo, he haʻawina maikaʻi kēia nona no ka um, ʻike ʻana i nā kuleana o nā kumu. Ako i ka ʻāina. Ua ʻike maka wau, ʻaʻole ʻo ia i noho piha me, a, me nā pūʻulu, me nā kaunoʻo he ʻehā āna i hoʻolālā ai. Hiki ke kōkua? ʻO ia ka hana a ke alakaʻi, he hoʻolālā, hoʻokuleana aku, a laila hōʻoia. ʻIke nō lākou i ka hana. ʻIke pū ʻia ka lawena, ʻike pū ʻia ka hoʻoponopono ʻana i ka ʻōlelo ma waena o lākou, ma waena o mākou a pau, no laila he waiwai. No laila, kiʻi ʻia Nikoni. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka Pūnana Leo o Hilo. He kahua ʻōlelo Hawaiʻi piha. No laila ko mākou kipa ʻana i kekahi kula ʻē aʻe, a ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi honua ʻē aʻe, he ʻike ko ke keiki. Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia kula. He leo mahalo kēia iā ʻoukou, e nā haumāna. Ua kūkulu ʻia nō kekahi pilina, no ka mea, ʻaʻole lākou e poina ana iā ʻoukou.